Национ телеуынынады комкоммӕ эфиры хабӕрттӕ, студийы Пелиты Сабина, уе зӕр хорз, абон нӕ программӕйы. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Сергей Меняйлоимӕ бабӕрӕг кодтой ахсджиаг объектты арӕзтад. Уӕд уыимӕ ма ӕрдзырдтой республикӕйы социалон-экономикон райрӕзтыл. Абон ӕппӕт дунейы бӕрӕг кӕнынц травматологты бон. Уӕнгдзӕфты хайад у медицинӕйы ӕппӕты рагондӕр хицӕн хай. Домы йӕхимӕ лӕмбынӕг цӕстдард къабазы хуыздӕр дохтырты тыххӕй гыццыл фӕстӕдӕр. Оператор «Эра» майы фӕстӕмӕ майы бӕрны бакодта горӕты промышленнон район. Куыстуат кӕд ӕнтыстджынӕй архайы, уӕддӕр цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафы. Цавӕртӕ, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ кусӕг балцы ссыд Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Фыццаджыдӕр бабӕрӕг кодта мемориалон комплекс Зӕдты сахар ӕмӕ Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы спортивон зал. Министры хӕдивӕг ӕркаст Беслӕны ӕмӕ Михайловскӕйы скъолаты арӕзтад ӕмӕ рацарӕзтмӕ. Балцы тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Беслӕны 505 бынатӕн цы ног скъола аразынц, уый уыдзӕн егъаудӕртӕй иу. Куыстытӕ федта республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло ӕмӕ Уӕрӕсейы экономикон рӕзты министры хӕдивӕг Сергей Назаров. Бӕстыхай байгом кӕндзысты ацы аз декабры. Уый руаджы Беслӕны дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзауты кӕлӕддзаг бӕстыхайӕ ракӕндзысты ног райдзаст кълӕстӕм. Проекты фӕрцы фӕзындзӕн уӕлӕмхасӕн ахуырадон ӕмӕ куысты бынӕттӕ. Здание будет. Бӕстыхай арӕзт уыдзӕн ӕхсӕз блокӕй. Уыдзӕн дзы спортивон зал, алыхуызон ӕрмадзтӕ ӕмӕ хӕрӕндон. Михайловскӕйы скъола та ныртӕккӕ кӕнынц цалцӕг. Зӕронд къултӕ райхӕлдтой, баивтой бӕстыхайы сӕр. Специалисттӕ уадзынц хъӕугӕ хӕтӕлтӕ. Рацарӕзты кӕрон скъолайы ахуыр кӕныны фадат уыдзӕн 710 адӕймагӕн. Кусын райдыдтам фарон афӕдзы кӕрон. Бӕстыхай уыд тынг ӕвзӕр уавӕры. Пъолтӕ скалдтам, ракалдтам зӕронд сӕрстытӕ, дуӕрттӕ баивтам. Хъармгӕнӕн системӕ дӕр иууылдӕр ивд ӕрцӕудзӕн. Сӕвӕрдтам дзы ног вентиляцион системӕ. Ахсджиаг социалон объекты ӕркасты фӕстӕ уыд сӕрмагонд ӕмбырд. Йӕ архайджытӕ дзырдтой Цӕгат Ирыстоны райрӕзты къӕпхӕнтыл. Фыццаджыдӕр бӕстонӕй ӕххӕст кӕнын хъӕуы нацпроекттӕ, фӕнысан кодта Сергей Меняйло. Своевременным и действенным механизмом стали национальные проекты, объемы средств, на реализацию которых по 12 жизненно важным направлениям увеличились кратно в сравнении с предыдущим годом. Но объем средств увеличился, наша с вами задача, это уже касается правительства и всех Республики Северная Осетия, Алания, и всех должностных лиц, реализовать, не освоить, подчеркиваю, а реализовать. Сергей Назаровы хъуыдымӕ гӕсгӕ, республикӕйы рӕзтӕн ӕххуыс кӕнын хъӕуы чысыл ӕмӕ рӕстӕмбис амалхъомадӕн. Инструменты, которые у нас есть, наверное, в рамках приоритизации мы их можем несколько модернизировать, посмотреть, исходя из понимания республики, потому что у нас тут несколько решений было и по микрокредитованию, и по гарантийному фонду. Здесь, к сожалению, в республике не все хорошо с точки зрения эффективности использования этого инструмента. А на наш взгляд, он очень востребованный, и его можно серьезно, ну, так будем говорить, двинуть вперед для решения проблем бизнеса, малого бизнеса на территории республики. Мӕскуыйы делегаци дарддӕр араст Мамысоны курортмӕ. Уым аив кӕнынц туннель. Уый руаджы туристон-рекреацион комплексмӕ ссӕуӕн уыдзӕн тагъддӕр. Брытъиаты Феликс, Галина Григорян, Хуасдзауты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло уыд горӕтгӕрон районы. Сбӕрӕг кодта медицинӕйы ӕмӕ ахуырады къабӕзты куыст. Регионы разамонӕг йӕ балц райдыдта районы сӕйраг рынчындонӕй. Сергей Меняйло федта медицинон уагдоны кӕрты уавӕр, ӕркастис ӕмӕ хирургийы хайӕдты, уыимӕ ма операцион блок дӕр. Республикӕйы разамонӕджы хӕсты рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг ӕрдзырдта дзӕбӕхгӕнӕндоны кусджытимӕ. Медиктӕ радзырдтой, мызд ӕртӕ хайӕ кӕй райсынц ӕмӕ сын ахӕм хуызы ацы системӕ къуылымпыдзинӕдтӕ кӕй ӕрхӕссы, уый тыххӕй. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг ведомствойӕн бабар кодта, цӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг ацы фарста иуварсгонд ӕрцӕуа, уыимӕ ма иу хатт фӕнысан кодта, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны ӕмӕ ахуырады къабӕзты мызды системӕйы разы кӕй нӕу. Сергей Меняйло ӕркасты рӕстӕг йӕ хъуыды загъта рынчындон медицинон картӕтӕ электрон хуызы дарыны тыххӕй. Республикӕйы разамонӕджы хъуыдымӕ гӕсгӕ нымӕцон платформӕйы руаджы пациент ӕмӕ дохтыры ӕмархайд фенцондӕр уыдзӕн. Реанимацийы хайад бабӕрӕг кӕнгӕйӕ Сергей Меняйло разыйӕ нӕ баззад, хайады ӕрмӕст дыууӕ улӕфӕн аппараты кӕй ис, уымӕй. Дзуапдӕттӕг министрадӕн бабар кодта фарста хӕстӕгдӕр рӕстӕг аиуварс кӕнын. Сергей Меняйло ма базонгӕ тагъд медицинон ӕххуысы диспетчерон центры куыстимӕ. Бабӕрӕг ма кодта Чермены хъӕуы дыккӕгӕм ӕмӕ ӕртыккӕгӕм скъолаты. Уӕлдай ӕргом аздӕхта ахуыргӕнӕндоны техникон цӕттӕдзинадмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕ цы уавӕрты ахуыр кӕнынц, уымӕ. Уымӕй уӕлдай ма Сергей Меняйлойӕн кусӕг фембӕлд уыд муниципалон сконды разамонӕг Есиаты Русланимӕ. Ӕмбырды ӕрдзырдтой районы социалон-экономикон райрӕзтыл ӕмӕ бюджетыл. Цӕрджыты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕнын Горӕтгӕрон районы цӕуы коронавирусы ныхмӕ вакцинаци. Абоны бонмӕ прививкӕ скодтой 3500 адӕймагӕй фылдӕр. Районы кусы вакцинацийы аст пункты. Йӕ бон ӕрбацӕуын кӕмӕн нӕу, уыдонмӕ медицинон кусджытӕ цӕуынц сӕ хӕдзӕрттӕм. Уый тыххӕй сӕрмагондӕй кусы мобилон къорд Гам-ковид хосӕй вакцинаци фӕцӕуы дыууӕ къӕпхӕнӕй, се хсӕн ӕнӕмӕнг ӕртӕ къуырийы. Эпивак-корона вакцинӕйӕ дӕр районы пайда кӕнынц. Уӕззау кӕнӕ зӕрдӕхсаинаг фӕстиуджытӕ иумӕ дӕр нӕ разынд. Уый хыгъд тӕссаг низы ныхмӕ тохгӕнӕг фенцондӕр вӕййы. Ныридӕгӕн вакцинаци ӕнтыстджынӕй цӕуы, адӕмимӕ кусӕм, ӕмбарын сын кӕнӕм, вакцинӕ райсын ахсджиаг кӕй у, уый. Прививкӕйы руаджы низ ӕнцондӕрӕй басӕтты, уыимӕ ма ӕвзӕр фӕстиуджытӕм дӕр нӕ расайы. Адӕм медицинон кусджыты амынддзинӕдтӕ ӕххӕст кӕнынц. Уынӕм ӕй ныридӕгӕн, вакцинаци чи ацӕуы, уыдоны нымӕц кӕй рӕзы, уый дӕр. Абоны газ дунейы бӕрӕг кӕнынц травматологты бон. Уӕнгдзӕфты хайад у бирӕвӕрсыг ӕмӕ медицинӕйы ахсджиаг къабӕзтӕй иу. Ӕрвылбон специалисттӕм ӕххуысмӕ чысыл адӕм не рбацӕуы. Дохтыртӕ ӕвӕллайгӕйӕ фӕархайынц рынчыны йӕ къӕхтыл слӕууын кӕныныл. Уый хуымӕтӕг куыст кӕй нӕу, уый тыххӕй йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг дӕр. Ночь как спалось? Хорошо. Что беспокоит? Пока нога еще. Алы рынчынимӕ дӕр аныхас кӕнын, йӕ уавӕр ын базонын. Ахӕм хуызы йӕ бон райдайы республикӕйы клиникон рынчындоны уӕнгдзӕфты хайады сӕргълӕууӕг Плиты Маратӕн. Цы рынчынтӕ йӕм ӕрбахауы, уыдоны уӕлхъус лӕууы фыццаг бонӕй сӕ рафыссыны онг. Суанг ма сӕ уый фӕстӕ дӕр цух нӕ уадзы, цӕттӕ у ӕххуысмӕ. Иуӕй-иутӕн операцитӕ скӕны йӕхӕдӕг. Дохтырты узӕлды фӕстӕ бирӕтӕ раст цыма дыккаг хатт райгуырынц, афтӕ сӕм фӕкӕсы. Ну, попал я в отделение РКБ. Республикӕйы клиникон рынчындонмӕ мӕ ӕрбаластой фӕндаггон бӕллӕхы фӕстӕ. Хъуыды дӕр ӕй хорз нӕ кӕнын, раст ахӕм уавӕры уыдтӕн. Ныр иу мӕймӕ ӕввахс ам дӕн. Марат мын операцитӕ йӕхӕдӕг фӕкодта. Тынг бузныг дзы дӕн. Мӕ цӕфтӕ тынг уӕззау уыдысты. Раст мын Хуыцауӕй ӕрвыст дохтыры ӕмсӕр у. Йӕ руаджы мӕхимӕ чысылгай ӕрцыдтӕн. Дохтыры куыст йӕ царды нысан кӕй уыдзӕн, уый Плиты Марат зыдта йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ. Бацыд медицинон академимӕ. Фӕндзӕм курсы куы ахуыр кодта, уӕд фыццаг хатт федта ӕфсӕддон травматологтӕ-хирургты куыст. Афтӕ тынг йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ йӕ фидӕны куыстыл ӕппындӕр дызӕрдыг нал кодта. Поступил Бацыдтӕн интернатурӕмӕ. Дохтырты дӕсныдзинад бӕрзонддӕр кӕныны институтмӕ Санкт-Петербурджы Джанелидзе ӕмӕ Альбрехты номыл зонадон-иртасӕн институтты бындурыл. Интернатурӕйы фӕстӕ ӕрыздӕхтӕн Ирыстонмӕ. Уыдис мын Санкт-Петербурджы баззайыны фадат дӕр. Фӕлӕ фӕстӕмӕ кӕй ссыдтӕн ӕмӕ Ирыстоны кӕй кусын, ууыл фӕсмон никуы фӕкодтон. Йӕ куысты фӕндаг Плиты Марат райдыдта хуымӕтӕг дохтырӕй. Ныр операцитӕ кӕны 10 азы, дзӕбӕх кӕны адӕмы, ногӕй сӕ сӕ къахыл слӕууын кӕны. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, афтӕ дӕр уыдис ӕмӕ-иу адӕймаджы ногӕй ӕрӕмбырд кодта. Йӕ рынчынтӕй алкӕй дӕр хъуыды кӕны. Фӕстаг дыууӕ азы та ис, цы хайады райдыдта кусын, уый сӕргъы. Йӕ бӕрны ис 11 дохтыры. Кусынц кӕрӕдзийы ӕмбаргӕйӕ, цӕуынц иу нысанмӕ. Иунӕг дохтыр дӕр йӕ рынчынимӕ иунӕгӕй нӕ баззайы. Ӕмдыхӕй кусӕм, кӕрӕдзийы зонындзинӕдтыл ӕнцайгӕйӕ. Мах цы хъӕдгӕмттимӕ ӕмбӕлӕм, уыдон дзӕбӕхгӕнгӕйӕ ӕндӕр хуызы уӕвӕн дӕр нӕй. Рынчыны низыл дӕр уымӕн уӕлахиз кӕнӕм, нӕхицӕн дӕр нын уӕдӕ уый тых дӕтты. Хуытъинаты Виталий дзӕбӕх кӕны, чи фӕцӕф, уыцы сывӕллӕтты. Алкӕй зӕрдӕмӕ дӕр сӕ фӕндаг ссарын фӕхъӕуы. Ӕлвӕстытӕ, уӕнгсӕстытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм хъӕдгӕмттӕ арӕх расайынц уӕззаудӕр фӕстиуджытӕм. Бахъӕуы сын ӕвӕстиат операцитӕ кӕнын дӕр, ӕхсӕвӕй-бонӕй сӕм кӕсын. Саби куы сдзӕбӕх вӕййы, уӕд уыцы хорзӕхӕй аккагдӕр дохтыр йӕхицӕн ницы нымайы. Адӕймаг йӕхи ӕмбарынхъом куы фӕци, уӕд-иу уый фарсӕй куы касти дохтыртӕм, уӕд ӕм уый касти тынг ахсджиаг. Професси, афтӕ зӕгъдзыстӕм, тынг дӕсныйад. Мӕнмӕ гӕсгӕ равзӕрстон ӕцӕгӕн медицинӕ мӕхицӕн. Медицинон академи куы ахуыр кодтон, уӕд нӕм-иу практикӕ куы уыди, уӕд ӕрдон рынчындоны уыдтӕн практикӕимӕ. Уым уыдтӕн травматологийы отделенийы. Мӕ гӕсгӕ мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, уыди сын хорз къорд, уыди хорз хайад. Мӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, мӕ уый фӕстӕ мӕхицӕн загътон, уыдзынӕн ахӕм дӕсныйад райсдзынӕн, зӕгъгӕ, травматологы. Интернатурӕйы фӕстӕ Виталий кусын райдыдта сывӕллӕтты клиникон рынчындоны. Дыууын азы бӕрц дзӕбӕх кӕны алы кары сывӕллӕтты. Иу минут дӕр ын уӕгъд нӕ вӕййы. Операцион хайадӕй рацу ӕмӕ рынчыны палатӕмӕ бацу, сӕ цӕфтӕ сын бабӕтт, афӕрстытӕ сӕ кӕн се нӕниздзинадӕй. Ахӕм фӕткыл дохтыр кусы ӕппынӕдзух. Цалдӕр азы размӕ кӕй дзӕбӕх кодта, уыдонимӕ дӕр ма хаттӕй-хатт телефонӕй дӕр аныхӕстӕ кӕны. Чи кӕимӕ кусын байдайы, ууыл сахуыр вӕййы. Мӕ ерыс фыццаг байдтон ер интернатурӕ ацыдтӕн сывӕллӕтты рынчындон. Мӕнмӕ гӕсгӕ сывӕллӕттимӕ кусын мемӕ фӕцыди бирӕ тынгдӕр. Мӕ уый тыххӕй баззадтӕн ам. Иуӕй-иу хатт рынчыны дзӕбӕх кӕнын бахъӕуы цалдӕр азы. Бирӕ операцитӕ ӕмӕ реабилитацион куысты фӕстӕ ногӕй сӕ къахыл слӕууынц. Уыцы рӕстӕг дохтыры цӕстдардӕй цух нӕ вӕййынц. Первая операция. Мӕ фыццаг хъӕдгом байгас ис, фӕлӕ афтӕ рауад, ӕмӕ та дыккаг хатт мӕ къах асастон, ӕмӕ та ногӕй ацы фӕлтӕрдджын дохтырмӕ ӕрбахаудтӕн. Тынг хорз ӕмӕ лӕмбынӕг кусы, йӕ хӕстӕ иттӕг хорз зоны. Стыр бузныг дӕн Хуытъинаты Виталийӕ. Нӕ абоны хъайтартӕ раздӕрау цӕуынц, кӕддӕр Гиппократы номӕй цард бахордтой, уый фӕдыл. Сӕ тыхтӕ не вгъау кӕнынц, сӕ бӕрны чи бацӕуы, уыцы рынчынты хорзӕхӕн. Брытъиаты Феликс, Хуасдзауты Алинӕ, Сланты Алан, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух сӕ хъус дарынц Дзӕуджыхъӕуы фӕлгонцады уавӕрмӕ. Ныр дӕр бабӕрӕг кодтой национ проект «Городская среда»-йы фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы цы ӕхсӕнадон бынӕттӕ саив кодтой, уыдон. Роза Люксембург ӕмӕ Титовы номыл уынгты цы фӕлладуадзӕн бынӕттӕ ис, уыдон сарӕзтой ацы проекты фӕлгӕты. Фӕзынд дзы ног къахвӕндӕгтӕ, бандӕттӕ ӕмӕ рухсы цӕджындзтӕ. Се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр дзы сӕвӕрдтой ӕрбахизӕнтӕ. Эксперттӕм разынд фиппаинӕгтӕ, цы хъӕндзинӕдтӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон аиуварс кӕныны тыххӕй ӕнӕмӕнг фехъусын кӕндзысты дзуапдӕттӕг ведомствотӕм. Кӕмдӕр сӕ ахуырст нӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди, кӕмдӕрты бынтон дзӕбӕх фидаргонд не сты. Ме куыд зонӕм, афтӕмӕй хатгай уыцы бынӕттӕ асӕттынц, Фӕнды мӕ фӕсидын, цӕмӕй сӕ кӕронмӕ скӕной, хатт ма сӕм ӕркӕсой, фылдӕр нын куыд фӕллой не ппӕтӕн дӕр уый, стӕй ма дзы ис ахӕм хъуыддаг, мӕнӕ ӕрыгон мадӕлтӕ сывӕллӕттимӕ коляскӕйыл кӕм ӕрцӕуынц, уыцы бынӕттӕ скодтой, стӕй йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы адӕмӕн дӕр. Йӕ бацӕуынмӕ, йӕ рацӕуын хорз конд сты, уым ӕнцон у, фӕлӕ фӕрсырдыгӕй фӕндагмӕ чи цӕуы, уыдон бынтон хорз конд не сты. Стӕй ма мӕ фӕнды фӕсидын нӕ цӕрджытӕм, цыдӕриддӕр кӕнынц, кӕнӕм иумӕйагӕй уыдонмӕ, цӕмӕй мӕнӕ дӕхи хӕдзармӕ куыд лӕмбынӕг кӕсыс, уыдонмӕ дӕр афтӕ кӕсӕм. Дзӕуджыхъӕуы цӕрджытӕн лӕггад кӕны регионалон оператор «Эра». Фыццӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ ма йӕ бӕрны бакодта горӕты промышленнон район. Куыстуат кӕд ӕнтыстджынӕй архайы, уӕддӕр цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафы. Цавӕртӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Зортовы номыл уынджы хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕн контейнер сӕрмагонд службӕйы кусджытӕ боны дӕргъы сыгъдӕг кӕнынц цалдӕр хатты. Пайда дзы кӕнынц сӕрмагонд службӕимӕ бадзырд цы хӕдзӕрттӕ бафыстой, уыдоны цӕрджытӕ. Контейнер наполняется в первую очередь. Контейнертӕ бронӕй айдзаг кӕнынц, сӕрмагондӕй сӕ брон хӕдтулгӕтыл ардӕм чи рбаласы, уыимӕ ма дуканиты, сыхаг куыстуӕтты ӕмӕ хӕрӕндӕтты кусджытӕ. Изӕры контейнертӕ вӕййынц дзаг. Афтӕмӕй та бадзырд цы цӕрджытимӕ бафыстам, уыдон сӕ бырон цы фӕкӕной, уый нал вӕййы. Ацы уавӕры фӕдыл ӕййафынц къуылымпыдзинӕдтӕ. Регионалон оператор «Эра» фыццӕгӕм майӕ фӕстӕмӕ райдыдта лӕггад кӕнын горӕты промышленнон районӕн. Ласынц хъӕбӕрхауӕццӕгтӕ. Куыстуат сӕмбӕлд цавӕрдӕр къуылымпыдзинӕдтимӕ, ныртӕккӕ архайынц сӕ аиуварс кӕныныл. Хотя вывозился этот контейнер. Контейнер-иу аластой ӕхсӕвы 12 сахатыл, сахаты ӕмгъуыдмӕ та-иу ногӕй байдзаг. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис ӕмӕ лӕггӕдты тыххӕй фидын кӕй нӕ фӕнды, уыдоны хыгъд скӕнӕм, стӕй сӕ арвитӕм прокуратурӕмӕ. Уыдон дарддӕр семӕ кусынц. Иннӕ къуылымпыдзинад та ма нысангонд бынӕттӕ контейнертӕй цух кӕй ӕййафынц, уый. Сӕрмагонд техникӕйы бахъӕуы фӕндагыл ӕрлӕууын, цъӕхфӕлыстӕй бахизӕн кӕй нӕ вӕййы, уый тыххӕй. Ӕмӕ кусджыты бахъӕуы бырон машинӕмӕ къухӕй ӕвгӕнын. Уыимӕ ма лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕг куыстуат сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй бырондӕттӕ хъӕбӕр арӕзтадон хауӕццӕгтӕй ма дзаг кӕной. Еще, конечно, пользуясь случаем, Фӕнды мӕ адӕммӕ фӕсидын, ацы горӕты цӕрынц нӕ сывӕллӕттӕ, уыдоны цот. Мах хъуамӕ хъуыды кӕнӕм экологийы уавӕрыл, уый фыццаджыдӕр. Бырондӕттӕм та хъуамӕ арӕзтадон бырон ма хӕссой, контейнертӕ заууатмӕ ӕрцӕуынц. Республикӕйы алы цӕрӕгӕн дӕр хъӕуы бадзырд бафыссын регионалон операторимӕ. Ныртӕккӕ тарифмӕ гӕсгӕ иумӕйӕн адӕймаг фиды 54 сомы ӕмӕ 94 капеччы. Районы центрты ӕмӕ хъӕуты та 44 сомы 95 капеччы, стӕй 37 сомы ӕмӕ 46 капеччы. Уазиты Зӕлинӕ, Пелиты Сабина, Бызыккаты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны абон ӕрымысыдысты Зары фӕндагыл гуырдзиаг экстремисттӕ 1991 азы кӕй амардтой, уыцы ӕнаххос цӕрджыты нӕмттӕ. Ӕбуалгъ цауыл рацыд 19 азы. Ацы трагеди сси ирон адӕмы геноциды ирд ӕмӕ тугӕрхӕм ӕвдисӕн. Ӕвирхъау фыдракӕнд ӕрцыд дыууынӕм майы. Йӕ цӕрӕн бынатӕй чи сыстад ӕмӕ Цӕгат Ирыстонмӕ мӕлӕтӕй аирвӕзынӕн чи алыгъд, уыдоныл. Сӕхи бахъахъхъӕнынӕн хуыздӕр цардагур сӕ фӕндаг акодтой фӕсвӕд рӕттыл, фӕлӕ сӕ размӕ бабадтысты Хуссар Ирыстоны гуырдзиаг хъӕутӕй иу Чъехы чи ӕрбынӕттон, уыцы фыдгӕнджытӕ. Ӕнаххос адӕм, сылгоймӕгтӕ, сывӕллӕттӕ, зӕрӕдтӕ Чъребайы бӕргӕ сӕ сӕртӕ бафснайдтой, фӕлӕ сӕ адзал Зары фӕндагыл ӕрӕййӕфта. Гуырдзиаг экстремисттӕ комкоммӕ кӕй фехстой, уыдонӕй бацарӕфтыдысты 36 адӕймаджы. Хъӕды тары йӕхи бафӕсвӕд кӕныныл чи бацархайдта, уыдонӕй дӕр дӕсгӕйттӕ фӕцӕфтӕ сты. Кӕй амардтой, уыдонӕй ӕппӕты кӕстӕрыл цыдис ӕрмӕстдӕр 11 азы, ӕппӕты хистӕрыл та 76. Цӕмӕй сӕ ном адӕмы хсӕнӕй ма байсыса, уый тыххӕй ӕбуалгъ цауы бынаты 2007 азы байгом кодтой номарӕн цыртдзӕвӕн. Ӕнӕхъӕн бон канд йӕ цуры нӕ, фӕлӕ ӕгас Хуссар Ирыстоны дӕр цыдысты мысӕн мадзӕлттӕ. Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты минӕвӕрттӕ дарддӕр фӕсивӕдимӕ хъомыладон куыст кӕнынц. Ӕрӕджы фембӕлдысты ирон филологийы факультеты студенттимӕ, мадзалы ӕрбахуыдтой уазджыты дӕр. Фембӕлды сӕйраг темӕ – ирон сылгоймаг ӕгъдау ӕмӕ ӕфсармы сӕрӕвӕрӕн, царды фидауц, бинонты фарн. Ӕрдзырдтой дзы ирон сылгоймаджы бынаты тыххӕй ӕхсӕнады, бинонты, йӕ фӕлгонц ӕмӕ ирон ӕгъдау халӕг хъуыддӕгтыл. Ныхас рауад цымыдисаг, кӕстӕртӕ ӕмбырды архайджытӕм лӕвӕрдтой сӕ фӕрстытӕ. Ныхасы минӕвӕрттӕ сын дзуӕппытӕ лӕвӕрдтой, бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты минӕвӕрттӕ фӕсивӕдимӕ дарддӕр дӕр ахӕм фембӕлдтытӕ араздзысты. Сӕйрагдӕрыл нымайынц кӕстӕрты раст фӕндагыл сӕвӕрын. Гыццыл чызджытӕ, райсом мадӕлтӕ, ма сӕхӕдӕг хъомыл кӕндзысты чызджытӕ. Мӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ махӕн ирон адӕм рӕсугъд кой, ӕнӕниз кой, уӕд нӕ наци дӕр ахӕм уыдзӕн. Нӕ райсом бон дӕр афтӕ рӕсугъд уыдзӕн. Мӕ дыууӕ, ӕртӕ дӕс чызджы афтӕ куы рлӕууын кӕнӕм раст фӕндагыл, сыгъдӕг фӕндагыл, уый дӕр уже бирӕ у. Ӕмӕ алы комитет дӕр, алы район дӕр комитеттӕ скодтам, ӕмӕ уыдон дӕр сӕ куыст кӕнынц. Адӕймаг паддзахады ӕхсӕнады ӕрвылбоны фарстатӕ ӕмӕ ног аспекттӕ ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци ацыд Дзӕуджыхъӕуы разамынды институты. Сбастой йӕ ахуыргӕнӕндоны 25 азы куыстимӕ, мадзалы ӕрдзырдтой ӕхсӕнады ахсджиагдӕр фарстатыл. Йӕ архайджытӕ уыдысты Мӕскуыйы, Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетты ӕмӕ ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ахуыргӕнджытӕ. Кӕронбӕттӕны скодтой хатдзӕгтӕ ӕмӕ схорзӕх кодтой Великая Отечественная война, уроки истории ӕмӕ современности ӕмӕ Путешествие в космос, зӕгъгӕ, республикон конкурсты уӕлахиздзауты. Сӕ амидигӕнӕг уыд Дзӕуджыхъӕуы разамынды институт. Райдыдтам 25 азы размӕ. Уӕд чи нхъӕл уыди, дарддӕр куыд цӕудзысты хабӕрттӕ, уый. Ӕнӕмӕнг институтӕн дӕр йӕ уавӕртӕ сты баст, экономикӕ цы уавӕр и, уыимӕ. Уый иу. Иннӕрдыгӕй та фӕсивӕд чи сты, уыдон фӕстаг рӕстӕг афтӕ кӕсы махмӕ ӕмӕ бирӕты нӕ уырны, что зонындзинӕдты руаджы размӕ рацӕуын уый. Фыццаджыдӕр арфӕ кӕнын ӕз нӕ ахуыргӕнджытӕн, коллективӕн арфӕ кӕнын ӕмӕ сидын иумӕ, цӕмӕй дарддӕр дӕр ноджы лӕмбынӕгдӕр архайой ӕмӕ ӕртӕккӕйы царды зӕрдиагдӕр сӕ бынат агурой иумӕ. Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнад ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты медиакоммуникацитӕ сфидар кӕнынӕн фыццаг регион сси Цӕгат Ирыстон. Национ географийы парахат кӕнынмӕ бавналдзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕ. Уырыссаг географион ӕхсӕнад нымад у ӕппӕты рагондӕрыл. Йӕ сӕйраг хӕс ахуырад ӕмӕ рухстауынад, уыимӕ ӕрдз хъахъхъӕнынад. Архайы, ӕрдзмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыцы адӕмы ӕрбаиу кӕныныл. Студентон медиацентр кӕндзӕн информацион ӕххуыс Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнад регионалон хайадӕн. Ивгъуыд азы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ университеты бындурыл цы регионалон хайад кусы, уый йӕ архайдмӕ гӕсгӕ нӕ бӕстӕйы разынд хуыздӕртӕй иу. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет рамбылдта Уӕрӕсейы географион ӕхсӕнады грант. Мах цӕрӕм хъӕбӕр рӕсугъд паддзахади, фал ибӕл хъӕбӕр минкъий гъуддӕгутӕ зонӕн. Еу региони ка цӕруй, иннӕ региони еци гъуддӕгутӕ нӕ зонунцӕ. Ма мӕнӕ Уӕрӕсей организаци, кӕци хуннуй Русское географическое общество, ее косуй, цӕмӕй нӕ Уӕрӕсей цӕргутӕ гъӕуама зононцӕ сӕ кӕрӕдзи кӕци зӕнхити цӕрунцӕ, чи истори сӕмӕ ес, чи географи ес, ечи гъуддӕгутӕ. Ӕма нӕ университете, кӕци студенческий медиацентр ес, ее уодзӕнӕй фиццаг Уӕрӕсей университетти медӕгӕ, кӕци кӕндзӕнӕй, цӕмӕй информаци чи куст хӕссуй нӕ региональный отделение, уой куст гъӕуама базононцӕ фулдӕр адӕм. Дзӕуджыхъӕуы байгом ирон ӕвзаджы ныхасӕппарӕн клуб. Архайын дзы сӕ бон у, ирон ӕвзаг хуыздӕр базонын кӕй фӕнды, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Фембӕлдтӕ арӕзт цӕуынц 2 къуыри иу хатт. Проект аразӕг у Сохиты Лана. 23-аздзыд чызг ахуыр кӕны Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты магистратурӕйы. Кусы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ иронау дзурынмӕ нӕ арӕхсынц. Фембӕлдты та сӕйрагдӕр уый уыдзӕн, ӕмӕ ныхас кӕндзысты ӕрмӕстдӕр мадӕлон ӕвзагыл. Куыд ма бафиппайдта, афтӕмӕй нырӕй фӕстӕмӕ дӕр ӕппӕт тыхтӕ здахдзӕн мадӕлон ӕвзаджы райрӕзтмӕ ӕмӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Клубы архайджытӕ ныридӕгӕн сты 15. Не зӕгъгӕ, зӕгъын, ирон ӕвзагӕй ахӕм ныхасбарӕн клуб куы саразон, уӕд цымӕ искӕмӕн йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕн, исчи йӕм ӕрбацӕудзӕн, уымӕн ӕмӕ куыд ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг тынг ацы фарст мӕм тынг ахсджиаг кӕсы, ирон ӕвзагыл кӕй нал дзурынц ныры фӕсивӕд ӕмӕ, зӕгъын, кӕд исты ххуыс уаид. Цӕмӕй нӕм ирон ӕвзагыл дзурӕг фӕсивӕд фӕфылдӕр уа ӕмӕ ирон ӕвзаг ногӕй стынгдӕр уа ӕмӕ йыл дзурой, уый мӕ фӕнды. Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты Цӕгат Ирыстоны управленийы специалисттӕ бабӕрӕг кодтой нӕ республикӕйы сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерьтӕ. Сӕ фыццаградон хӕстӕй иу у, цӕмӕй объекттӕ дзуапп дӕттой ӕдасдзинады ӕппӕт домӕнтӕн. Цӕстдарӕн рейдтӕ ныридӕгӕн райдыдтой. Сывӕллӕтты фӕлладуадзӕн лагерьтӕ хъуамӕ ифтонг уой зынгсирвӕзтыты ныхмӕ тохгӕнӕн фӕрӕзтӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады ирвӕзынгӕнджытӕ сарӕзтой лагерьты кусджытӕн хъӕугӕ инструктаж. Специалисттӕ бӕрӕг кӕнынц эвакуацион рацӕуӕнтӕ. Лагеры кусджытӕ кӕдфӕнды дӕр хъуамӕ цӕттӕ уой зынгсирвӕзтыты рӕстӕг раст архайынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ сын скӕнынц практикон ахуыртӕ. СМИ-йы сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Звездочка» цӕттӕ кӕны 80 сабийы суазӕг кӕнынмӕ. Фыццаг фӕлтӕрмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц июны. Лагеры разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕстыхай сӕрдмӕ у цӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы ӕвзонг фӕсивӕд национ музейы равӕрдтой сӕ нывтӕ, сӕ куыстытӕ сты хӕсты темӕйыл. Мадзалы снысан кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты бонӕн. Равдыст бацӕттӕ кӕнын къухы бафтыд фӕсивӕдон парламенты хъӕппӕрисӕй. Нывтӕ рауадысты алыхуызон, фӕлӕ цымыдисаг. Мадзалы нысан ӕмхиц кӕнын рӕзгӕ фӕлтӕры аивадмӕ, сӕйрагдӕр та хъомыл кӕнын удварн, намыс ӕмӕ Фыдыбӕстӕмӕ уарзондзинад. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ се сфӕлдыстад равдисыны фадат уыд Ирыстоны ӕппӕт районтӕй сывӕллӕттӕн дӕр. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, абоны бон мӕнӕ нӕ стыр цы фӕлтӕр кӕны, уыцы фӕсивӕд хъуыды кӕй кӕнынц Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты рӕстӕджы нӕ хистӕртӕ цы куыст бакодтой, сӕ туг куыд уагътой, сӕ цардтӕ куыд уагътой. Ӕмӕ Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй макуал ӕрцӕуа ахӕм ӕвзӕр хабар. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани «Ирыстоны» хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Нӕ ног фембӕлдмӕ.